Karong domali itum ke 6 schedule protected akhei madu akhei ta nang thiun e nang pasiksak un e itum le kapin chong kachipukali Supreme Court High Court rupensi ke pathik itum phanang ke rai ji phan anpata autonomous district council rupen ke state government rupensi itum phanang ke rai tribal rupan kirai ji kipa doji phansi laso aron ki pathik ponta non illegal immigrants banga khai tum nang jum put an lo tribal tum powers ave bomb lo vil bomb lo pinang anadim ki mithang ili Karbi phan ke theklong le bang aso phansi angton chirai labji itum Karbi hlo power ki the boto bang aso si Karbi phan aprana armud bom lo after 10 years itum a safeguard apin ke land rights ki dojikali bang aso tum arum si ki dudu nang po laso illegal immigrants pen Karbi khai tum ko an sung nang ji bang khai pen ko an Karbi tum duk nang ji sung nang ji di Labangso video alam thang le than polona tangte video le bang chingona itum Karbi tum ke non het pen kali aprang pen ta kilu kilom det akhai bang ajati tum phasi kachi kidam mithang Karbi anglong non akai big restaurant building house lapan ke big shopping mall lahai komat tum lo putangte bang aso tum thek duk o puper posin nanglang ro itum 6 schedule area ke protected area bonta kumalo power ke doke bang akhai nangli hem ahormu lapen ke kaprek le nam ji stame nangli kidam nang ji ke bang akhai long si dam nang ji isi ka bi film mesendo haso akai hupenta Karbi tum ke bang akhai phansi kachiki film amen boso bipo hala bangso akai hupenta Karbi tum ke bang aso tum long apreng do Nang fan, kosan si bagi nang pipagang bura. Aprang kira mantap mono, ina yitiat ko mahajo. Labangso film kishoot lake 1970 ning kalong bang aso tum kunat pensi Karbi anglong nang kile athe haso akai hu pensi Karbi tum ame thang chilong channel ha hai kachi jor na pen ke longle kachi jor akam ha hai ki claim niphan longle 2 years phanam pinon nang tum ta tangka ke kenang sot bo last ke along le ta chilong lelo Tripura Tribal Autonomous District Council January 18 1982 ning kansil Labangso a council established pon hadak ame thang Tripuri tum kechokche ajoine Bangladesh pen ke bang illegal immigrants latum si hadak non ke power nang dotang lo voting power land control economics anta chirai lablo lapen ke Labangso illegal immigrants hadak ki do open jog Labangso akhei tum isi kisung nai mate kivirji ang nang le bomlo loke ame thang tum alam kok borok kivir lo Bangladesh pen ke bang illegal immigrants si hadak non Bengali si official nang west nang cheman bom lo lason thot si non ilitum Karbi anglong purely Karbi ke kaningje thek bang ke avilo example sai dim kam lapen ke hithia dim bazar tangka dim poisa lapen ke kapre tum kaningje pondo olang lapen ke main thing Karbi tum ke tengle det khangjang lo umi dumi thelang themon Monday Tuesday Wednesday Thursday itum main itum Karbi tum kaningje ke sumbar monobar budbar brustibar lahalo itum hodai daily te kaningje nonela odai lata bangar lampen lo ani bang halo lasi itum along mata language problem nang do bom lo aprang pe sila bang so problem ke nang ti do lo pot purely Karbi kaningje bang ke thek bang avelo ne video long do sinili bang khala mingje pon det potante free nang tum comments nang pipon tame nang pakeng pon tame nili asataning oi e lasi Tripura long ason thak thak sin non itum Karbi long same bang so tum nang le piklo illegal immigrants tum do piklo lahai kuma lo kilang nang ji lake imethang lapan ke AC tum hello KAC tum ajakong pantang tik Karbi khai nang vir bom polo pen ke power sahai avi bom po non ta vir bom lo bang khai sinang chipahem phu bang khai sinang parichu bom lo anso senang sung jilang athin non Labangso Lok Sabha election BJP party tum jongsi hai lo plutang te CAA implementation pon po Labangso CAA Afghanistan Pakistan Bangladesh pen ke bang illegal immigrants India long ki pa dolong jiphan arrests permanently ki people laso CAA lake 6 schedule area tum han ke papopon pe pusipu seta kupi chini BJP party ko an mehino ko an aman change problem labang ke nale tum si chini ratum theklong loke non ta tum ke 6 schedule protected area ar lo loke sitame non tribal tum nang le bom Karbi tum sung bom Karbi anglong alo non tribal tum nang ki do open kupilo Karbi tum han ki songji lake long le alam 6 schedule alo ke non tribal tum ke along le masi ave bonta KAC pen thang protection land rights safeguard pa ve te pen jok illegal immigrants nang do bom lo nang le bom lo lapen ke Karbi tum ke aprang pen tak duk det atum pen jok si long le ki jor akam hai ki claim কানিয়া ন মাটিতে তোমার চারিপুরার মতো জমি আছিল নহয় খুদ চাৰিপুৰা আছে দুইপুৰা মনোহলাল মহাজন তাতে বন্ধক দিছে নহয় এতিয়া দুইপুৰাহে আছে lahai pen jok si non tribal tum long le nang chipahem phu bom lo lapen ke political power itu malong masi KAC dolo law and decision making anta claim long lo ponta Labangso KAC power avetang lo tribal tum political representation lapen ke decision making ha anta avi bom lo avitang lo non tribal tum kibang o kido open a jog latum a population sinang high bom lo non ke 60 power imbotang lo political power imbotang lo lapen ke economic problem
Hako penta non tribal tumke kijor kelang economic ahin thekpi laso pena joksi non ponta Karbi anglong ke latumsi kijor kelang nang chepahem phu bomlo tribal communities tumhan ke tur chorlo non tribal tum kupipo sila dak kijor kelang nang chepahem phu bom protang telake Karbi tumsi kilu Karbi anglong putang dalo polake Karbi tum sila dak dowek po bonta laso ka the rak pen joksi Karbi tumke kijor hin papidun bomlo Dimapur Chennai Bangalore hadagum ke klemnun haji bonta Karbi anglong ke klem ha he kupipolo ake kathera ladak lo Karbi tum kilu kechokche demge illegal immigrants jongsi wang bom lang protang te Karbi tum ke kiver lo ipi alam pen chenglok political power land and rights culture and tradition lahai anta kiver lo laso ka chpa jok jiphan lake Karbi tum ning isi donang po lapen ke hala tum ajakong ki pa bob dun jiphan lake voter id ing thanang po hala tum power and rights ki pa ve jiphan lake ke isi tum pen un bonta non ke hala tum power sinang thimun nak no lapen ke hala tum power ki pa bob dun jiphan lake education ke charlie paprang nang ji lapen ke school pa menang ji ke paprang dun ji kale teacher dum han salary ta ki pithu thela non tribal tum itum phana ke hai det lake itum si ke chokche itum aja kong chpa videt lapen ke AAC tum aja kong pa videt ajo ke AAC ja kong kang bolte Karbi ki virdo lasi ke AAC pen land rights ha lang pa menang ji voter id ing thanang ji lapen ke border security lapen ke public awareness ha pipo nang ji anlo tangte Tripura tumuson li Karbi tum ta virdon delo asipini abdo kelang sik kang tompolo see you in next video thank you so much bye bye kadom